Кулунчук бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччитэбин. Үлэм аата Олоҥхо дьоруойдарын тас көрүҥнэрэ. Үлэм сыала олоҥхо дьоруойдарын билии, кинилэр тас көрүҥнэрин ырытыы. Соругум үөрэппит олоҥхом ырытыы. Атын олоҥхо дьоруойдарын кытта тэҥнээн көрүү. Олоҥхо саха саамай улуу айымньылара буолар. Олоҥхоҕо биһиги өбүгэлэрбит итэҕэллэрэ кэпсэнэр. Биһиги Дьырыбына Дьылылыатта диэн олоҥхону быһа тардыыны үөрэппиппит. Үөрэтиэхпит иннинэ салайааччым Вера Никитична оҥорбут макетынан олоҥхо ис хоһоонунан билсибиппит. Олоҥхо үс дойдулаах: Үөһээ дойду, Орто дойду, Аллараа дойду. Бу үс дойдуну тутан турар Аал Укумас. Үөһээ дойдуга айыылар олороллор уонна удаҕаттар. Кинилэр Орто дойду дьонугар көмөлөһөллөр, ол иһин кинилэр сырдык көрүҥнээхтэр. Орто дойду. Орто дойдуга биһи курдук дьоннор олороллор уонна иччилэр. Аан Алахчын кини сир дойду иччитэ, кини маска олорор. Ол иһин кини айылҕа курдук көрүҥнээх. Оҕонньордоох эмээхсин Кинилэр кыраһыабай кыыстаахтар. Сорук боллулуор кини түргэн атахтаах. Уонна бухатыырдар бухатыырдар Орто дойду дьонун көмүскүүллэр, ол иһин кинилэр күүстээх көрүҥнээхтэр. Уонна Аллараа дойду Аллараа дойдуга хараҥа күүстэр олороллор уонна абааһылар, ол иһин кинилэр сатаҕай көрүҥнээхтэр. Абааһы уола Орто дойду кыыһын уоран илдьэ барбыт Аллараа дойдуга. Аны сорук боллулуон түргэнник сүүрэн эппит бухатыырга этэн, бухатыыр истэн Аллараа дойдуга кыыһы быыһыы барбыт. Ону өр да өр охсуспуттар, ону бухатыыр Айыылар көмөлөһөннөр бухатыыр кыайбыт уонна хаан даҕаны куһаҕаны оҥорботун гына айыылартан көрдөһөр. Кыыһы быыһаан баран ийэлээх аатыгар илдьэ кэлбит. Орто дойдуга дьоллоох олох буолбут. Дьырыбына Дьырылыатта диэн олоҥхоҕо кыыс бухатыыр баар. Уонна бухатыырдар аттаахтар. Кинилэр аттара ааттарыгар этиллэр, холобур, маннык Дьыллыа маҕанаттаах Дьырыбына Дьырылыатта, Туйаҕын саҕаттан Чучугур Дьуоҕурат ааттаах Тойон Дьөллүүт Уонна маннык түмүккэ кэллим: Олоҥхо дьоруойдара биирдэ эрэллэринэн олоҥхо ис хоһоонунан уратылаах буолар эбит. Болҕомтоҕут иһин махтал!